Mi ta suponé ku ora ku bo sa mester a haña un produkto kaba, awor nos ta bai riba fase dos di lokual ku bo tin ku hasi. Fase dos ta wak un manera pa generá tráfiko pa e produkto ku bo a kis. Bo comprende mi? Esei ka mendi ku ora bo haña e produkto, awor bo ta bai wak Unda bo ta bai bu tele? Riba bijvoorbeeld riba YouTube of Facebook y con bo ta bai bu tele? Y corda tambe manera mi a bisa bo sa fitrumpan. Ora bo schrijf in bo ta bira miembro di site pero despues pa bo promove un producto bo ta bai haña un link un link ku bo code aden enton e code ey ta laga e negoshi Sa ku bijvoorbeeld abo a bende un sapatu. Bo mira mi? Abo, boso, bo bo por kohe un un saka un portret bo te kon un sapatu riba e website kla. Hende kumpr'é esei, nan ta bai kumpr'é dirèkt na e bedrijf, e kompania, ento ya. Abo no hay nada pasobra e compania sa cu ta bo manda e producto bay bende bo comprende mi p'esey bo ta haña un affiliate link esey ta un link un code hinca den e link cu ta laga e website sa cu no of e fabrica sa cu ta abo a bende of manda e hendenan bay bende e producto.